chinsa 12 nonye chiabutukire chitagika 20 echa igoro ye chinsa 12 chabono mambe mwancho murigiria nigongo kwane nabo gukwarigania asinchira ere ya bene erinde onyare gusangana nche aso murobiri yo kuru chinsa chabono mambe oika chinsa inye cha lero mambe na mange agendrete aiga ase orogongo orwagusi anamono kirotoro chinga engana eri ye county assembly ya Nyamira bono ya chakire kuguswa nake bono ya gendere gose ya beire ke gwikira kerengo gitinga nabo ego sonsoranwa omwancho murigiria nebinto binde ebinge bigenderete kuro ase chinsemo me ye county ya Kisii county ya Nyamira na boigo chinsemo chitanaine orogongo orwagusi karibu sana erindo nyara gusangana nje asinchira eri eyobwa mu chinsemo cha Facebook ime ya Gatembe TV na bwigo chinsemo cha YouTube minyoka gari mpaka Gatembe TV onyare kuwache gose kubwatana na inchi asomurobiri yo kurubono wika ekero ndachi koyokura na nerevia mwancho murigire ekero kwabokire kemambi watwara obusi yani watema osasoka twaru musasoka ekero kuboka kiagira te kona lyo mobiro nga okubuka esingenche michandere mengi gose kwarengera ri gose kwararete korengera tune bintu birebobe kwararete ekero kende enchara yako nyarete iga alafu ko kuboko obitete tio kubitera rituko ekero kuboka face the day with confidence nature smile sasa okera rituko ekiagera enchero gochaka rituko riao nayo ragira rituko ribe rigia gose ribe asore na boko janga matkonarara makompi lakini esengencho kwaboka kore positive gose obwate moods echire chingia kwanyoranga nonye bintu bya beire bibe ngote more ko bihandle lakini kero kubuka kogechire hindi tangani okora okubuka yani okonya gwechanda okonya gwechayo okonya kubolinga nkie okonya go complain about everything okonya ranga nonye kiro muchando gocha turi konyara ko hano you already obekete stress ase omubiro go umonje murigere kiro kubuka watema kwireneria mbya muno ase kira rituko nganeba kwanyoranga omubere nore no bwato bayenga yenguga tema ko rigereria ritukeriga korwa asensemo ere engie kiagera esengencho ekiro kwarigerire gasekiro kwa tenenire asensemo yobuya gose kwarigerire ritukeriga no boremo nechi smile no mogoko orisas okireto manyetenga kendi kionse kegocha whatever comes my way nafukonyara ko ke handle niko konyoranga ebintu bya guswanire nande nabo kiane stress kiagera rero abantu abangene ko bare depressed fa what stress nechi nyinge osoga ujiska bukonyara kwago gete buya abantu bagosarira moods igonye kore week nabo ogonyara koba nabo kwenyora sako ngikiagera ritukaserinde gosenga kirenza bakonyore abantu baguturubania oboto erero bwao ase obongo mwanje murigereria karibu sana irinde tinyare gusanga hasinjira ere eyobwamo korokwa Matilda obayiwa hosena bukondo ko ibobayiwa nakoro ase studio kabire nere Mike Wills na nekirongo chaka ekionga koro ase county ya Nyamira niko bono ekigambiro ekenene ya Bomet kenyarete kubwatoka ogochika buna Enoch Okero oyukonyora omonogeri ase county yo niko bono anyarete gotugutwa isiko gose asinchira ya impeachment nganigo ya korekanete ase okubwatia richiko kego okona choko okorekana rituko rigoro niko bono banyarete kubora buna oyo konyora okora ebikaro biri bye county assembly kurasa magacho ye bunge enene ye county yo niko obono omanyekanete buna omoske Thaddeus Nyabaro nande oyo konyora ore omo MCA we wodi ya Ikerenyo bono nere orachie koba omonageri gose omo speaker ore obene ase county yo ya Nyamira nabo igo egati yebitambukiro nabo igo amachiko ogose emiswada na gazette notices echonsi chirichanyarete wetigwa inse yo burai bwaye omoske Enoch Okero ase chinsemo gosase bikaro biri bya bunge mashinani bono niko byanyarete kutuguterwale byonsi nekero obakubora bono oburai bonsi we bunge ye county niko burachi kokolekana asama gacho ye bunge nene ye bunge ye county ya Nyamira omosekeito Fatiged Gisemba na nyarete gotwariganiria roboti ro ase oboime mono
ekigambiro kia Bomet nigo kianachire buna okurusigwa kuyukabeire abesi buna omonogeri bwebunge ye kaunti ya Nyamira omoske enokokero buna nigo richiko liabwatitiwe nigo omoske Thaddeus Nyabaro arache koirana abesi buna omonogeri bene bwebunge ye kaunti ya Nyamira. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba ametuonekania kwa sababu zile kesi zote ambazo zilikuwa katika mahakama ya Bomet zimeamuliwa na imesemekana ya kwamba sisi ndio halali ambao tuko katika majengo hii ya bunge, na yale yote ambayo yalifanywa katika bunge mashinani ni guzi na yote yametupiliwa mbali. Nonya nigo ikigambiro ekeiga nigo giatuguteirare ebikaro bionsi ebyo byabeire bigotanganwa nomoske enokokero egati yabo egazeti notices ekyo kyabegetwe nomospika enokokero oyo obetegagwa kwa isiko naba MCA buna omonogeri bwe kaunti ya Nyamira watoruseri budget kiri cyare goeteri gwari mashimoni cyachi kori machipara ukisoba ari magwagwo bono tige kaunti yonse yakorerwega abantu tonyorama abantu tonyore chipa okwana na bariki bamangana asama gacho amanene ye bunge ye kaunti ejiga nigo omonogeri Thaddeus Nyabaro atebire buna nigo arache kokora emeremo yaye boikiranu. Sisi hatuna mpangilio mwingine wa kung'atua yoyote ama wa kupiga yoyote vita. Sisi ile kitu tunaomba ni maendeleo. Mama mboga apate shedi ya kuuza mboga yake. Mama aliye kule kijijini achote maji kwa urahisi. Hospitali ziwe na dawa. Watu wetu wapate dawa ya kutosha hospitalini. Ni nini tena tutaweza kuwa tunang'ang'ania? I kindly request the all arms of county government of Nyamira to accept each other for us to move on and serve the people of the county that we belong to. That's the great county of Nyamira. Ensemo yende batebire buna kisegi eji cyabeire kikwenekiwa ngubwatikana n'obukurumi obwo wabeire bo wikiranirwa ase county ya Nyamira. Esegi emoroche konyerega gusi Nyamira tari nangende n'obukurumi obo kobo igitoro moyachi una obokurumi obo bokumia una tutaka ogerire oyo muntu oyo uri kurukokero oretire Nyamira to stand still ya tene ne kende kyo sekretari gokoreka asomo akomogima atokore Nyasaye na mbya mono ekogera aro munyakene n'umunyaboronge na nyite bina bya boronge egiagerire obusobori bwatokira saba Nyamira na ase assembly yetu ya Nyamira iga na wego na baisimiwa bonse abachori. Leo tunawakalipiza wale wote ambao walitoroka nyumba yao wakaenda kufanya vikao nje, tumewakalipisa waje hapa tufanyie watu wa Nyamira kazi. Kwa sababu maneno bere go kwenekiwa ase amagacha manene ye bunge ejiga ya Nyamira maiga ye kigambiro kugayana obututukanu bwo bere go kwenekiwa wetania imetieni etano nebere kono iko ripota negatembe kurasa amagacho amanene ye bunge ye kaunti ya Nyamira ya kutoka imeye ward ya township e bunge ya West Mugirango Jefatigad Gesemba Mwancho murigereria kubwatikana neng'ana eyo tugendete kumurikira ase obwime mono yaba kagero ababere gose abantu babere abo bakagire banyarite kwikirana ase nyagitari ya Bosongo na kurigia kumwita umurwaire oyomu mugakabwe myaka 53 na ebere nigo bono ritukore igoro banyarite kwikiwa obosio obwekigambiro aiga ase omuchie Obosongo korende nigo bono ekinekyo kirachiko kolekana chitariki 19 chomutinyo iga gatano onarimo omwaka oyo iga.
na usikabosio ni gobono aba MCA be kamati yobonchorere koro ase bunge ye county ya Kisii bono banyarete gukora etaro yabo gochia ase echiro ya Kiumbu litukore igoro nekero obagenderete kurotota okogendera wechire yo nabo iko kanyara gusanga amanganande amange anamono naki chichiro au chigenderete gukoria aiga ase county iga ya Kisii. Wanakamati wa Trade Count ya Kisii County, nimesema ni asante sana kwenu kufika kwetu hapa kuja kuangalia maendeleo ya soko yetu ambaye mahali imekwama, mtu advise, mtu elekeze vile mipango ya maendeleo inaweza kuwa kwa soko zetu. We are impressed kwa sababu tumeona contractor ako on site. Ameanza kufanya kazi na ile the initial 5 million ambayo tulikuwa tumeweka already tumeangalia na tukaascertain kuna kazi ambayo ilifanywa pale. Kulingana na feedback ya wale ambao wanafanya hapa, who are the end users, they are happy with what is there. Drainage ziko sawa na tunatarajia kuwa contractor atafanya the same work. Kukuwe na proper drainage na wale ambao wanafanya biashara hapa, kwa sababu hao ndio stakeholders wakubwa hapa Kisii County, ndio wanapatia county revenue, wataweza kupata services zinapatikana. Lakini tumeweza pia kunotice kuwa kuna vitu mbili ambazo pia ni gaps mahala hapa. Pahali pa kutupa takataka. Ekiagere bako mufune bituma byabo kurwalisi bakoneri baka chinyomba cyabo which is very expensive. Faida iri bakonya kuruse bituma kuruse kuru bidai bya bakoni ekoerangira bune transport. I request you that in the next financial year ubeke budget that we have workshops, you got the storage abangina babaitu banya kubika ibintu byabekera ba rechiro basiekera amaria tangaruko wanarebo ibori nyogire akera twikira sechire ya Kiumbu tuachana wanarebo enacha benchmarking iga sechiro ya Kiumbu asomwe mzia kurukunga boy na chakoranga na kikapros chikobekwa kapros ya begete chichibesa gete space chiko kava na kiere na tina nyori first phase chia begete buya second phase a contraction no ere ground to atari chire ngima to arodi na begete mipango yo Koros Park Street to anyori chiro ya gache tu etakire renovation ni libaga we have enough space iga so kanyori chiro ya story building omo empugora wangu aliko igwara aliko nyugo kwano ko alete the story market chichira ina hata wards abeke gari magega linda abantu barana bakora biashara abange bayiko hata wesinanyo le chiro gere buya they have clean toilets mepange bangire buya asama toka kone ruwa kone space ya masafu kaduna space ya mo go congratulate mo MC bora mwanjo murigirira gukwanira ase ensemo yo bonchorere nigo bono elitukore igoro eserikali ya county ya Nyamira kubwatirana ni wizara yo bonchorere ase county yo bono yanyarete kwenekia ogosegotenenera okuigurwa gwechiro ya Tombe iyo gotoka imeye wadi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba oyore omoteneri ose oyore oyo tenete amangana yo bonchore usomo waziri bo bonchore eme ye county eyo manyekanete buna Bernard Maina niko bono anyarete kuralia bene okuigorwa gwechire yo nenchereyemo yo kogenderera gusira abamenye be county ya Nyamira nabo igo erinde banyare wekinia ase okwanyorera engeri yabo ya lituko ase erinde mosaketo Fadgad Gisemba no robotioro. Serikali ye county ya Nyamira bakubatirana ne wizara y'obonjoreria nigo bayigoire echiro ya Tombe yegotoka ewodi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba. Serikali yetu ya Nyamira ne keen go support omwana biashara na especially abangina baito ebijana nonde kwensi okole biashara se county. Kati hato kuligereria county yeto twatemire kubeka chichiro angekere ward
gukwana ekero gyokuigurwa gwechiro ejiga nigo omugwaziri bw'obonjoreria ime ye county eyo Bernard Maina atebire buna okuigurwa gwechiro ejiga nenjira eyemo yogukinia ebirengo bya uchumi ime ye county ya Nyamira ekero asabire abantu bensemo ejiga gutumya ebintu biria county ya Bekire eryo kwekinia nonyene ensemo yobochenu challenge ya moyo katoko mo chikonyora nige tuike kuma vandalism bono rinde kere ya ito bura we kato yirinde talibo ebintu bitu akolira ase kichiro cheito onye tuabekire chitop onye tuabekire chicho onye tuabekire amache onye tuabekire sola kusestima to make sure nga ebintu bitu akolira ndo kieke tuabirinde ekyagera ne byango ensemo yende nigo omo MCA we wodi eyo omoske Samuel Ogeto ensemo yaye atebire buna ase budget y'omwaka oyoiga nigo arachikobeka kibesa chisaine eryo kwenekya nonyina amache ingutokare ase echiro eyo omwaka oyo this financial year kibesa tegete buna toko wasie budget ngaro ketisa mane chigota gukora bikoni kireta amache na adi chigita sai na ichenza ndekenge chiro ya elide ayinere support yo kanga tukuru jaga tombe agera tombe ro lekane chingaki echecho barakire rituko rya Jumaine koba rituko rya chiro ase echiro eyeiga ya tombe hingo ripota regetembe korwase echiro eyeiga ya tombe egotoka ime wodi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Njefa Nabo korwa ase echiro ya daraja 2 niko bono abarai korwa ase serikali ya county ya Kisii bono ritukore igoro bakorawa no yore omowaziri wa mang'ana y'obonchoreria na umanyikana tebuna Cyrus Masenge korwa ase county yega bono banyarite gutarira echiro ya daraja 2 nabo igogotwara egikaro kya bene ekero banyarite gukwanera na kichinsemo ochirabe chikokoria bia ane mono ase amang'ana y'obonchoreria umusaketo Dipon Astanya anko Norvotioro Tare twarenge daraja 2 kwa eda na certificate ese abale bachorwa sector ange 20 na njitigar de chinde delegates about the Bagochora the executive. Daraja 2 is one of the markets market yenene is East Africa. Igo abatua ili certificate na bagochiko colleagues na serikali kora that daraja 2 ya kolire bana biashara bakole biashara asagaya na goshirikiane serikali ko make sure ebintu byonse byabeire bya daraja 2 igongwa kerambu ya mono ese bali bachorwa ko be byongozi bakolere kene ese bakole biashara na bali abana biashara babe abangalifu na daraja 2 ntoye organize mne serikali kiara ene market itenene ese Kisii County na wetera chinguru cha serikali yaito wetera mugavana ito Simbarati na tometa to make sure tororenga kidaraja 2 ekoba organize na ndabantu bakole ega siasara savi na security na ebekwe obochori bwengo boboikiranu kolenga ndabuna yeganeirie tutabwate manganande two chori abarai abachikokora nande asemya kende etate erosio tubasabira maya tuende kubwatira na botambe twakwera uchaguzi twanyola barai sector 18 so go timotu in the next 2 weeks we're going under election so that we are able to get 20 other sectors so overall tutake tobora yobu ya daraja 2 and that is the reason why as a directorate na gutigana nayo kurase ensemo y'obonchoreria nigo bono aba commissioner abaria bachoretwo ase kiombe kia IEBC aba commissioner batano noyo mo nabo igo omonyakiro go bono amaritabo niganyarite gwanchirwa nabo igo kuitagwa ase ebunge gwikira rituko origoro nigo bono umurai ebwense anyarite kubachora abaiga erinde kongoya gwikirana gose ukubekwamo gwikiombe kio kia IEBC eri gocho gwikirania obochori obonene oboke nabo igo obonene bogocha se omwaka 2027 nigo bono amarietabo anyarite gwanchirano nekero bono ikiombe kigendete kurigererwa nabo igo kubanyerwa kegima kenyare gochaka emeremo. We have to have a fair,
just, credible, verifiable election, which every Kenyan is going to be satisfied with. And those of us who may differ with those who are supporting, please do not make any threats to the country. We have our constitution, we have our laws, and we have institutions which we must have faith in. This nominee was able to demonstrate to us that although she served as a deputy CEO in one of the political parties, she was never a member of the governing body, and went to the registrar of political parties and produced those who were members of the governing body for Jubilee since inception, and even for UDA, and therefore was able to demonstrate that she is not disqualified under that rubric. Hassan Nur Hassan is a gentleman with about 40 years in public administration as required by Section 6 of the IBC Act. And it was rather unfortunate to hear the former deputy president, the impeached deputy president, and disgraced former deputy president, assert that Mr. Ethekon does not warrant to be nominated for this position on account of the community he comes from. I heard another honorable speaker, Martha Karua, saying that this Ethekon comes from some bush somewhere. Turkana is not a bush. It is part and parcel of our republic. And we must respect people not on the basis of where they come from, but on the basis of what the content of their heads. And I am sure this lawyer is a better lawyer than Martha Karua. By far, I am certain. He's a much better lawyer. And pursuant to the provisions of Article 252B of the Constitution, approves the appointment of the following persons to the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. 1. Erastus Edung Ethekon, Chairperson. 2. Ann Nderitu Njeri, Member. 3. Moses Alutalala Muhwana, Member. 4. Mary Karen Sorobit, Member. 5. Hassan Nur Hassan, Member. 6. Francis Odhiambo Aduol, Member. 7. Fahima Arafat Abdallah. Kutigara ime ye bunge wano mwancho muligiri ase bungeri ye senate nigo bono omo waziri wa mangana mining ose yoboyi aiga asense ya Kenya omuske Ali Hassan Joho anyalire goteba buna ose koerera buna nigo eserikali ebwate miroberio mia gocha ase amagenali akoyo ase chinsemo cha South Mugirango gose chinsemo chiria cha Atabaka akabukona kuro ase senate ritkoregoro nigo bono anyalite kumwiraneri musenate omuchore omoske omusubati omoske esta okenyuri oyunyalete gutwara okuboria buna ningige kogera soapstone gose amagena egware eyo ya Tabaka etaraba gekoba eyengencho mono gochase omumenyi ore ase chinsemecho. Thank you, Mr. Speaker. I would also wish to know from the Cabinet Secretary, in line with what Professor Tomo Gender mentioned on capacity building, we have a soapstone mining activity which is more traditional, but I feel like the ministry is not giving it much attention like other mining, the other mining that happens in other counties, Mr. Speaker. So I would wish to know what other special consideration is being given to the soapstone covers and miners in that region, Mr. Speaker, because that's an area which as a country we can explore. Thank you. Senator Ekunyuri, you asked about soapstone. We treat all miners the same. Artisanal miners, a decision that was made is across all minerals. There's no specific treatment for specific mineral. So I just want to assure you, we have considered all minerals and all practices by artisanals. And all of them have been put in cooperatives and capacity build them so that they can be able to aggregate and access market easily. So even licensing, we use the same procedure, same protocols.
na nekero ense egochengera rituko oli ebinto bitonchokanene rero nigo bono serikali ye county ya Nyamira ense yoborai boyore omwaziri webinto bitonchokanene omanyakanite buna Dr. John Matiang'i yaenekire nga nigo erache gokora osibia na boigo okwabuza chinsemo ase county yo ya Nyamira na boigo nigo bono anyarire koraria buna ngocha bale kurusia chiubi ase obokatakati bwechichiro na boigo nonye ase chindoche Yamambia mugabano Nyamira nacha asindwe na gochakia ogosibia wechichiro na kwabuza chichiro na kwarongo sabi wabere chichiro cha Nyamira na mono ase echiro ya Kemera echiro ya Kebirigo Nyamira municipality me Keroka municipality alia Kerenyo Ikonge Keroka na Nyansiongo pia ntogende echiro ya Mawawa na echiro ende ya the peak I think echiro chionzi na bochira se was kwa muso wachabu wala ase chichire chintoburusio twensiamo ekera twaborire aba nyabiasa rabonsi ase chichire chigas tokogenda ochakera miruka mate paka Nyansiongororo abanyabiashara baratoka zigire chiga bagwate chiduka na bali bagwate biashara sa aropeni yani asale tambarare basieke biashara byabo asenga kiyelia torakora busabyamo banye kwire nseyemo na otokora busabi nseyemo tokorwa tokora busabi kiro munda igore biashara chichiro njire mambia chigwate biashara bigenderata una chiro ya Kebirigo ase biashara bigenderata mambia ne chiro ya Keroka ndokoro busabi ororo echire genderata kiagera eganga yeto no kusia ubira ase chirete ase metalo ya mache era ase chirete egere chirete chita sawa biashara wako biashara etoke arachana mambia tuwaboria bantu ito bonsi Nyamira ngima walitoka kwa biashara twenzi tuwaterane kororanga shiro chito chiarabire ero benero ro yoko chaka korosia ase obiete koirwa ya chorwa ya baganwa egere elie gosebwa ekugunda ebekwe ebegwoyo neriende emaigurusibwo egenda ase bali bakogora chichuba bakogora ebinde bakoira egendeke ngeabasanga baite chimesa mitungi nere account ya Rostia kabeka kirase abantu bande mbale banarete koibe bintu gososali bintu bikobekwane account eri bikonya abantu abande bagarusi orora abande bagorora mutungi yo yingize bayo gutora gorugana wanko ende ngombe ane nywera amazi ndoro ranga na babo cyabegere bitade kubekera usana sakwa gacha gatolende mitungi eri ke kobekwa ere chirangi mbali kulingana ne ubi kubekwaroro so disakara lili kirororo digotebanga ane ubigete gaswaga igate Moncho murigireria gotikana nayo niko bono otokogenda ase okuboria kwogosiro gose okuboria okwobokonyi ekero bono eamate ya oyo kabireri shabiki eliechiredio ase reta Vincent Masira oyo kurase ekenyoro gosomanyakanete buna elieserie taria elio boshabiki manyakanete buna egod father kuro ase kenyoro kyake sarara ime yake gochi constituency ya Bobasi county ya Kisii ono nigo eamateigio kuboria ogosirwa magiga ya egod father konyara kurara nekiro bono barigirie banyare gose bari bobwate moyo bugwanchokuya banyare gwesonane na gosira eamateigio enyare komoa gose ekiro bakucha komoenia bomwe amasikane iyo moelio asinchira eri ya vene kigima ono etore na magomba singe kumusiri mwana yito kurukunga Vincent Manyange Masira umanyekanite bya ne god father umwana oyo ndubona kugani gwetu tware gucha gusaba ne family yaito ndubwato muchande kiagera obokongu gwe bwatonyorete mu basokana totebangite ndubone tware gucha ku request egavana yaito Mr. Simbarati Innocent Oviro buna omo MP ito obobasi oyo mindo Henry Moraja buna omo MCA na Doris Donya Toto yo manyekante buna mama county twari kubasarra mune family mo beko koboka se
omusipo oyo gatwanyorire kiagera nomonto oyo nomomo maete buya motokonye kiagera omosigo ono omorito ntotweka ntokonya kuna kogosaba gwe family piamo nkolengia abaibana bonsi kumuranje monkonye njenda tumo timba kubwa kono gwensi kumwa iwe ampiamo Mwancho murigirira nigo bono chikosori che mupira abwenkoyo gose bwa magoro chigenderete ase chiskuru che secondary korwa ase bungeri ya Nyaribari Masaba ase county ya Kisii nigo bono chanyarire gose chigenderete gokoreka ase chinsemo che skuru gose ase skuru manyekanite na chigonge na aboigo ekero bono umurai obo anyarire kuboria abaibori besoke kigima na boigo gotiotereria abana ababo gose aborokiwa bali bagendete kwigia ase chigosori cyo muri kito bwa mwana maya Gabriel Nyakundi no aringe ase getieki Ditkorero nigo emipira y'sekondari yagendera ase biti aimeye bunge ga Nyaribari Masaba ase egeti gichironge ekiyotoka ase wodi yakemukama ase abarokiwa baboliwe kugendera gukora omukia ase ebyegwa byabo Mwalimu St. James and the divisional secretary ya Kiamukama division asili tukolia lero etwarenga se school ya Chironge ase chigosori cy'abana be secondary akutonya kumera na se divisional level amo na Kiamukama friends asaba nyaruka baba wakira amaleta nkoro ku Mwalimu Thomas Aquinas yo school yabacho na ndinche coach ya bacho high school tuna tabia baki babwate Taranta let them expose it alafu you can get more sponsors bachi batakonyere bijana mpira wa waka nomuya gabachi timu cyaba shambana chikuru shambana juniors gabachi ground bawiya baki aborokiwa ba mwanya already bagalio wake nkoyo aseli tukolia lero na ase school chaino itoko basabanga munyare gotumeke talent ino buya asengencho talent nero squeeze waka na buya abantu babwate talent banyale kuba bakugendale asobogi asibigo bakwanire michando ao bawetera chinga kechiga bagenderete ne chigosori chimepira. Some of these schools nchinka kabisa you find when the balls are not there the uniforms so you can get at least unatoa kole unaona 3 divisionals kwenye wale sponsorship uniform nitanguru kusangura mabul captain ba challenge to wetera getia echire fali chigotaka kunera team tinde ekigeta lichi babia yakire referee yefea na ndio wake wote timu ya support kwa mpira. Kwa majina ni Felix Okari, tumecheza game sisi na Moremani. Walikuwa fit lakini tulikuwa fit kwa waliko. Tumecheza game, tumewapea challenge na tumeshinda kwa game ya leo. Tunangoja final jioni na tuendelee na wins. Then kitu kingine challenge tunapita kama wanagesabakwa. Ukiangalia sana sana field ambayo tunatumia ni mbaya, mpira hatuna vitu mingi. So ningependa wale ambao wanasimamia sports walikuja huko Gesabako watusaidie, watusapoti. Tunapata support kutoka kwa mafans pekee, so tunaomba mtufike karibu. Erieta group Sami Machuka mwalimu wacho. We've been so peaceful. Mupira wa Kibombia etalanta nto bwate kusi. N'abantu bali ba calling players, let them come to the grassroots bapick players. To wata abana bayabara Harambee Stars ya banki. One serikali nto toko yesabeti ye ukabile eri obwate ko ndense meyemo. Ase umubaro omunene bwa Baibuli wesokia eligotiotereria abana babo ase baganiriye Baibuli bande kwena na chinga kichinyororo ucyasabana eri kwenekia ngorokia bale ebyego byabo bakonyara kukania abana babo bakosera sesi bose bali ekiga nigo ngobatenga akimwari kwanja mutika abana baino bajuisi chitalent cyabo gochimoto no bakonyara umwana uye talent yabwate nere kumusomi gose nere kumukora kindi gyonsi munaboni gantu kwato muminyo kito merike mora nyandiria kane tuku nango nare galia sarboniga abaiboli ka abana chitalent echinsa chinga kingi ngorora manyara kutumika chitalent cyabo Kingo reporteria igete sendi bwanchi tekende gikomike getembe korwa sebunge ga Nyaribari Masabe county ya Kisii nchingoro kwa Nyakundi Gabriel.
mwancho murigiria ase oroboti oroechigosori no togukorera ensemo yekeunga ase rituko ria rero rituko ria alamisi iyechitariki isano umutinyo yo iga gatano onarimo mwancho murigiria nekirongo kunyuranga obutambe gendera gusanga anaintwe gose nainche gochase omurobere iga abwetwane iyagetembe igondo chenga momanyi eragotebanga no murugyo ezipora no bare imeyo murobere agotebanga nigobono omosike okero enogo na ba MCA bari konya bagotara nere bono banyarire korora obusuku korende momanyi ogosaba kori kwarenge buna umumenyi bwe county ya Nyamira utamba bereka gosaba ingana ya omospika gose ebunge ye county yo enyale gosonzorwa korende ekiroro tinga ekigambiro ngyanyale tokwatoka okona chahiko byonsi nabo biko nyale kana ndochinga na batageti abangege usena baba kwaneti kigima abo nabo igo egati abali atorete buna bono ali mosioma musori bwege somo chogoro nyanchoka na abande abange ndoche mpaka nabigete Dr. James Miyogo agoteba nabo igo abarigereria obonsi ko mwancho murigire kwa kwaniwe na mumanyi inesokoro na Pastor Henry Ayora eragoteba ngakorwa good morning Pastor Henry Ayora kwa chinse motiabo gita siku njema kwa Pastor Gilbert Onyango Elder James Maina na wigo ndochingana babegete abalisia abange kegima wote banga na boigo abaligereria bonsi na boigo abali mu bonsi eba egileo n'abantu bonsi ba bogita ego mancho muligira abantu ba bogita bono banyorera amahigabo kro aste Pastor Henry Ayora 04 baga akota Joshua watching live kora chinse machanya isa manga kitutu ya masaba Adrian mama akoteba chinse mochiri chanya tieko ne ere Ruth Kemunto Christopher Tandi korwa Kenyambi na murugyo Lydia Kirbo Eli mwache alivyo akoteba nga following alafu Jeria Kirbo akoteba kora Barin Kingdom na Rogers Nyariki kurwa Amsterdam Eric Magere Nyamweya agotaba kurwa Bubasi Nyamisaro pamoja. Good morning to you all. Ndikire message gocha nambe 07 26 44 73 67 07 26 44 73 67 enambe yo nere ase ekerole ekTV yao mwancho murigire manyiri tari awo chinse machiri kwambwatire kro chinga kichiga chabo no mambe na boigo ekerengereri ikiawo ungeriki korende ase kekirefusio nigo atarachikwirana gosina chikwirana nensemo yechigazeti ekirongo kupole kogoswaria Facebook kogoswaria chinse mochia YouTube nyara kubeka comment yawo nyara gokwania egati ya babere gose kwani babere batoto paganiri ritukorigia ewiki ngwerere umutenyi mbono chagete ase uso chagete muriro nyara kubaganiria banyare gutwara nonye omutenyi ore obwengencho na koigora chigutwara amatunda ase bare mwancho murigirira na sense moyende nkoirana ritukoria rero aye onye kubwate a birthday na bokomanya igonga onde bonse wate birthday ritukoria rero nabonda cheko gotereri rero nabongotera rero ni ritukoria alamisi abantu batatagetia amangana mange abantu batatagetia amangana kubaichani amangana kubachanda chingoro kolene tiangende ase mutimuko ngoiranande nayo nayande amange. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunamono babwate no corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongebe
igere na isaro na isato mbabwate tile provels alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni kubwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mbabwate igani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe gwe mabwate iga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate iga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucyo go busongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere sibigwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tempe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijega ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibita bobare no bamanyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Yobombolo mwanone kirijane amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikose chemaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician level 5 na level 6 Civil Engineering level 6 Building Arts and Masonry level 4 Plumbing level 4 na level 5 Carpentry and Joinery level 4 Land Survey level 5 na boigona level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tole boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship level 5 na level 6 Horticulture level 5 na bwigo na level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6 Records and Archives Management level 5 na bwigo na level 6 ejitumela asensema ya Community and Online Working imejeskuru yigaya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyogotumika ali nayo kubundisa tole ekosi ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inko igeli abale bwigo business studies na entrepreneurship
ase chinsamo cha cosmetology nigo tukwigeria beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na bigona level 5. Nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bw'ekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6 asabe gotokubundisa welding and fabrication level 4. Ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange na bugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye iri wibekeri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimero ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama nogo chingira kumwako muya idiwego kinemero yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni yukorera ba mentire obokorera bwaye na koba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero wose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero wose the latest ensema laboratory blood bank ultrasound tibueba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyi bwa emergency uswengo nje asamalieta yongoro sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendio monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigions Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigo tokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganiwe asokonyoro ubweni obu. Patarire ase umuchi songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asamange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Ine nkuli
yore enyumba yekirero yu urakorere ubunchiriri bwao imeya kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asebunge yebumachoge burabo enyumba ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kolingana nukogani kwao tibweba nibwate amache ni wifi boigo nigo erechimita emya eye muchuka rwa ase factory ya marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikeke chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirugo bye chisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo cyo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyo koroseria ebirugo na boygo chips chikoros chipillowcase ekyo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, diganda ndango ichibeza. Chibeza ntabu atemuko, lakini naikire taraja seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, bone chibeza ko enda mpulingi ko pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwa razangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi ebirogo biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sipinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yokoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bia leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo biao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha
James ase ebirengo ao manyiga nonya ne chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 boy juakali center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro njempo juakali store na bariga ni mwesto kole biashara osabu amo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto gaki genda mwapoi gaki nyasaye baba boli chwakali gaki egotoka alinza alitara chambiri gaki ligere libudango kuanete omusio mubihili gaki nariri goli kwa sarense ebintu nago lire gaki bui chwakali hili gaki hili ngokongkonya musio mubihili kuri tibintu mlimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura asamatera yo kumubaka omunguru omwaka oyo n'omwaka gw'ogoseseniwa eke nekyonka kya mwamogosi yora ayanayanda mange asoblomo yubwe kumbolele amaseseniro getembe FM ekyonka kya mwamogosi bombo kla abasaibiki alikia makiaya Bono Link Up Show nikuja kulizwe mbauki jima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sano nebere chamo baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown vakubuatrina na DJ Topsha on ones and twos Kongole emiziki bakwa showbiz trending issues namangnande yekelekya makiaya Link Up Show Link Up na sisi kurwa sasa wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7 Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. ine
kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana. Bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goimbe. Hypertension no borwere kera manyinga kogenda ibure somo be. Walfit itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani obonyagitali obwa kawaida. Itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na igoro wacho bakegoroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tokukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Ekeri ekiri eikendi agoteko habuna chi kendi chinde uboita bogo tigire radio nubwansu bukoigwa iwe runa naure mese malonga rumba na mashabik numero video okoletwa semule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro nibire chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Gatembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Ne noga
noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gusa ikinyuru kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino imejega ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie vinde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibita bobale nobo manyibiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Yokombolo mwanone kirijane Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono mbabwate no corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama bati aliaye chigage emerongibire na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwe kasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gusa ikinyuru kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino imejega ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie vinde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibita bobale nobo manyibiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Yokombolo mwanone kirijane
masomo na nine obumanyi na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ine aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduze chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tureboigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela asensema ya Community and Online Working imejeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiragani byogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omoroki wa akwebundisa na kwenyorera umanye obora mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigoto kwigilia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabogutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabogwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye iri wibekiri bagali rya asense yiga yo kwerwanirira Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Mwanja murigiria karibu sana negira togoswa asensemo ichi gazeti iritukuria lero ndo chenga lero kuraga miyenda era niga okorega tuere tubona bintu mbiri bia karibu sana nyara gusangana inje chinsemo cha Facebook echa YouTube nabo go go itera ase number 0726 4473 67 chingaki ichiabono mambi ekira na kumanyo mwancho muri ona gingo irana ninchiko ganerio ndo bwensi obate birthday go so koiboro alitiko neri gali rero a very happy birthday Grace Ombaki Peter Amik Onsarigo alafu
tubwate Anju Orare kijana wa Power Nyaribari Chache uyo tenete abasae ime ya ebunge ya Nyaribari Chache Anju Orare na boigo mbwate Jocelyn Ngeno Miriam Otundo happy birthday imetinga koro assist today akavere niko ndocho maika kontenga ronte megotereri ndo penso wate birthday timaitinga serio giriana ndiraro robado metikiagira chikwaya twarwita se chikwaya kare sana happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you ase mwenzi tubwate wa Grace Ombaki Peter Mick Anju Orare alafu nare ndo chigenga nere nigakuru Samu Oyunge nere na abote litukuriaye kwasago chengira litukuriaye riko iborwa rero iko fotame kirongote kwa manye ekero obwate birthday na bange by the way boire litukeriga korinde ase bali bagusanga na Getembe TV ase bali na kagwikira na abo babo Miriam Otundo babo Anju Orare babo Sami babo Peter Mick na abonsi na Grace Ombaki iko mwancho murigiria ande batamengo kunyore nonya guchase na mbe yesi mina bokolikari uko ucharo kusonye ko bato mano kwiburali tukurera na bongo botereri ikigira to kumanya na boranyore abande mpainyo tino eri tukuria bori uko iboru iko kwarache ikora rigiriria idea onyo turatware idi kwara rigiriri birth certificate kwa manyanga itukukio iboire na ndobu yambura robo guchingira birthday na siki birthday ngo konyere kwa manyanga emyake iga wikire kwa sikwara reflect kwa rigiriri ko chimagega kwenyuranga matuka magega bintu mbere kwa bere ko kora lakini ekero gutambuka umwaka nkutwarora marorokete amanga ikiagira na foto chako umwaka ko January waka December onde bwense muntu onde bwense iboiro gukira so bwiko wense lakini aiga ritukuririo ko iboro karogotani myaka kete nkomanyore nga wikira boniga ebintu mbire mbwenete gokora ikonere uye kwanya kunyora ritukuria orio ko iboro abange emaitenga na abogwa kine toda maite nonye birthday ningi ocha konya ko igwekero ore gosende skuru ko mwana otanga ne birthday ya kwa buli birthday ningi igo mancho murigera nere uye kunyora ritukuria o rio ko iboro akorende ekero ongotigana nayo ninchiko bagingo kwanira ose ekira igatia bali bagendete kurika ujumbe mwancho murigirira na bange naraiga na roso aneti mwenene sana nere biya tonyare gosoa gose kogenderera anere asinjira ere eyo obwamo kegema una sura mbaya rosa afya otakura mukuru kwa Ruben na wari meyo moroberio amona umurugio Emmanuel Mwaga igakurukwa omoteri Emmanuel Mwaga akotobokorwa Getenga village imearioma marane akotationde ena emeyo moroberio buna abotambe akotebana mamu mwabo an enyaboke na tatu mwabo Peter Mwaga alafu kotirimboka ndo chaswete na Lydia Nyaboke Nyamori Mogadish Douglas Ogega Florence Salome Manase omwana Jones Omusaye Juma Emmanuel Sheta abange sana eti mwenene etaniti abantu 30 mbia mono sana igo ase mwensi bari mogendete gosanga eme ya Getembe TV nyara kundikira rio kugocha ega ase studio Nancy Antovina nigo agoteva no ari meyo morobere ndoche Samu Oyunge timeto singa na abogete kusigara ire kawo kwana sichinga kichiga na aboiga oyoiga timu kerera na wakwanire mwensi mbuya muri ase chinga kichiga achiabono mambe mwancho murigereria ntarati kugenda kurigereria bari bagendete gusanga ananche gwetera asensemo yesi michinsemo cha Facebook na YouTube nerebia tora murikira amagazeti yeri tukoria rero ikiagera ebiro metekero mugaso chakire kororonyo lenga bado turetire gazeti okoranga ebintu bya chinjire okoranga waso ire tukorinde pose chinga kichiachire chigazeti gutaka kwa yetera mambe kwa manyanga kiroko soka uchigabu ningi kegenderete na rumanyete nga onye budget kegendete kurigereri wase chinga kiechiga mwancho murigereri ngai woikire no bwate bitoki ndochete munera iga entengo sana korinde ntochi kogendera gusanga ekirona korire asensemo yechigazeti The Standard yeri tukoria rero Godfathers have it yo negazeti ya The Standard bononga abantu mbare bali babwate onye kubwato umuntu umanyete umwete kubwa ki
chi connection ogotera ngore gotenga chi connection nga aino yongo ningo nga sei nonkai kurwaralia no manyire ngo manyite tatu mino ningo usimamo mino ningo so ase serikali ya Kenya kero tukurigeria mangana buna bone gota public trust bono konyora okwegena kwa ba Kenya egota MPs yesterday did what they have long been accused of doing, rubber stamping an executive decision, this time on the reconstitution of IEBC. Ngabono asenga kiyega ni goba beire tukurigeria bajumbe aiga neno mono nse ye serikali yega ya makiaya ni gobono nga ekero kuchika gukuru from above gose gukurwa ase umurai bwensi gose executive ni gobono abajumbe mbari go play their role muna abajumbe bokoringoria na boigo kunengi abantu abaiga banyare gochorwa gosegatia machiko ayaiga ogochiko koyo konyara gokubwato kokurase oburai ibwense niko bono ndochinga bona sentunde yega ekinto bakorete no gwetia marieta ya bali banyarete gochorwa no murai bwense goso asikiombe ke bochori ne chimbibe ekiombe kya IEBC ige gotebonga while the nominees may take the boxes on paper, Parliament missed a critical opportunity to restore public trust by failing to meaningfully interrogate their political pasts. Ngabono nonye ba etete asigatia matemo amange bono abaiga abachoretu goswa imya IEBC amangana nale abiriga kubawatira nikorwa amatukamagega bono tachiti komorekero kigema kango abajumbe na bakorete emeremo yo yokubaringoria na boigoko origereria amangana ali babire bakorana muno abagwatira niti sinsemo yage siasa epezi yakane egazeti ya The Standard yeritko liarero ndochibwate ebicha erebuna nesa iko getega bomete saiko nende kwenda keira ikekonya koira na kwenda buna omuzunguko ekogenda gekurwa soyo yaso soyo nde yabwata nambaka nande kwanyora yairane back uchasi back to the sender wanchu muligereria ndoche ebicha ye kyama kya hosena bebwate logo ya ikyama kya UDA aiga sekote bakazi ni kazi bono umurai bwense nale ase obugatagati bwebiche yega nabo igonto bwate bono yochore tukoba umunyakirogo obwekia bwekiombe kyo bochore nechimbe kya IEBC omanyakanete buna so oyo renge umatoni general cross county ya Turkana manyakanete una Erastus Ethekon Edong na boigo umurai bwense na koro asense moyende ntobwate eigati ya parai abange sana na ndekoro kananga mbabwate uyubwa manyete ekero kurigire engineer babwate ubwa mategete bono ase saike yo tingo chikobeka ngankuru asengo guchasengo lakini ndagosomere eigati ya parai bali babwateraniri ase kyombekega kya IEBC ntobwate buna bono kose tali nonye IEBC yoka ntobwate gati ya barai bali bakorokananga enchira nere bakore mirimo ekiagera abachorire na abantu gete niko gokore mirimo kogokiyo boss omuntu uri ogochorete usori okabegete abisi usori ogokwa obosi buna lera bange bagoteba nga omete obosi to tori korenda nga tori gosarie se okorusio obosi manganande amange nebate buna bono oyore umurai bwa baraba keme bunge umuske Junet Mohamed na boigo ereigo kumubwatirania nere umuske Raila Odinga na boigo nekero tukuri ya Junet Mohamed na bwate oko bwatana osena manya ne noyo manyakanete buna Hassan Nur oyore omofoma former PC na togotigana nayo tukurigiria sense moyende umuske Raila Odinga nere na bwate oko manyana na Junet Mohamed na since moyende ntobwate deputy chief of staff omanyakanite buna Josephat Nanok nigo abwate okumanyana no murai bwense boske William Ruto na boigo na bwate okobwatana na Erastus Ethekon oyoro omubono ogochikoba omunyakirogo bwekiombe kya IEBC na sense moyende ntobwate oyoiga registrar of political parties omanyakanite buna Anne Nderitu na bwato kumanyana no murai bwense na asenze moyende esako yo na bemo bwatiranite nere oyore Francis Odhiambo ore omorokia kose lecturer na egatirimbuka ekagenda se Hassan Nur former PC na boigo kabwatirana Mary Karen Sobit ore omowakili ekero ndochinga na bwate okomanyana kose na bwate obwa mategete na
ikiama ikiga kia UDA na sense mwene tubwate Moses Mkwana alutalala oyo nere ore omo wakili nere na bwate kumanyana na omo nene baba waziri omosike Musalia Mudavadi na Fema Abdalla former Lamu County board member ere ni gondo chinga ere nabo are egabu kima lakini egabwa toko manyana no wakili oyo Moses Mkwana igumoncho murigereria eye neye korokia buna ningo omanyete nande ese miremeri ogosoa naki obwenete ko yekora elio kwene kyabuna turanyara agosalia ase okoenyorera koro iyo ni gazeti ya The Standard yeri tukuria lero amangana makumi yo gukumya buna abajumbe bali bakire chikura ekero bakogenda ase bunge lero tibali gukora mirimo bonete buna abajumbe tibali kurigereria constitution osede bali gukora mirimo yabo kurengana ne lichiko igo bagukora mirimo yabo babwate kirenga ekemo onye no guchika kwa rure kurwa ase opotene ne irigo sabatene ne libense nigo bagukora bwango bakwango yemeroberie yiga erinde banyare gwetia marieta ali banyare gwetia miswada iri ganeri ase obwango muno kiro muntenyo arire ekia kubeka omubuko ine gazeti ya The Standard ekwerabo litukoria rero Godfathers get their way as MPs deny bias claims endorse Godfathers get their way as MPs denies bias claims bajumbe bakandenga barabumbari bias timbabwa tyo wanchirira they endorse IEBC nominees bono banyare kubaitaba asinchira ere ya bene House team gives the seven nominees a clean bill of health to take over IEBC bono niko banyarire ko rorekananga bono niko barabacheno kima bagoswa ase ekiombe kyo bochori ne chimbebe kia IEBC epeji yakabere Governor Orengo to finally lead a delegation to State House today. Governor of Voi County Asia Mosque James Orengo asegika egitambi kwa sasa matuka amake airire ni gabirika utoru kongusanana na serikali ya Kenya Kwanza. Anena mono kisa ingana ya handshake kwesa ingana ya broad based government yanyarite goswa umonchu murigereria umetebona chinga kichiga na bonga chionsi chibweka ine no kobwatana lakini bono bako chia marita mangao lakini nga ase amatuka bongo iga nigabeire ka konyako wake ekoko na boiko korwa korage biara serikali ekero ase ekero otetikabona nigarorekane nganande o change his mind umete mwanya wantu go change ebirengererio ekoba bwango sana na niga agoteba ngari tukuria rero bono nabwate timu enene ya kurwa anomono kurwa se county ya Siaya aguchikora aguchia ase amagacho aikulu enene State House litko ria rero elinde nere anyare kuigirira county ya Siaya enyara kwenyora amagendo buna chi county chinde kero kurigire county area mate iye county yiga county ya Homa Bay norocha magendera agenderete gokorekana roro gusekone kiwaro si obunse yobrae bwae omo subati omo governor omoski Gladys Wanga bono na omo governor Orengo nero rigereire otebiringa intara yaro rekanire county yiga ayanyarire konyora ebitali ebinene yanyarire konyora esha enene kurwa serikali no nyeninje wikabono ngekeye ngende baka ase omuraibwense kwanenere yema semo ni timu yane elinde tunyare konyora obukoriri bore obuya page ya kabiri gazeti ya The Standard na sense mwene ngukwanirire naki aborokiwa bagochosa grade 10 barache kubekwa ase ebirasi ao what are revealed how your child will be evaluated placed in senior school na kibago chigoso ime senior school ndo tevitinga niko bono chi school chicha anyarire kubagwa kusikubekwa ebirengo au kurwa bono C1 C2 C3 weka C4 echo nenchira ya chianyare kuba classified korene nekero otokurigereria besides academic performance nga utatiga ensemo na okurigereria amasagarabo kusina ki performance ya borki wa baigere anamona se amatemo au nigobono barachi kurigereria nga learners will be placed according to talents and aptitude na ki abana baiga bagwetoma na boigo ebiegwa biri babwate na ki bigo tumeka. New guideline also shows how students will select schools and criteria for placement. Bono nande bono nigo wizara yechisemia nyare kubwatoka ebiorokererio naki aborkiwa baiga uchigo chora
chiskuru na ndenga ki bago chia kubekwa ndoche asensemo raiga nige gotabanga guide to grade 10 placement nige gotabanga 60% of Kenya Junior Secondary School Secondary Education Assessment KJSEA ntubate kipsea bono ntubate KJSEA gotabanga national exam ayo anamatemu baka abange bache kurigirenga 60% ya gosekero bakurigereria ekerengo keri obwanete kubekwa nigo egentegetanga bakurarigereria amasomo yani ngaki okoreta asamatem na 20% yateba school based assessment igonkorigererio bare amangana buna class test sebuna chikati chiria borke waba okorekero asekero na amax yande 20% igakorwa asiama asi amachivu akepsea bononga Kenya Primary School Education Assessment past performance in grade 6 igobono umoroki wonyeka osekira grade gekome 60% niga kurigirirwa na kiara chikokora cia matemu alia a junior secondary bako yakora bari grade ya kianda bona iga matemu ya manyakanite na KJSEA na barigireria 20% ya rwase amatemu bakorete bari grade ya gatano na rimo gose grade ya 6 grade 6 igo matemu bari bakorete KPSEA na ron kurigirirwa bare na bo igo 20% yende ya rwa ase class test gose chikati chiri abana bakora randomly ase chiskuru na asense moyende ndoche igoro ya NEC nigo bagukwandira nga psychometric testing emeanek ebintu mbiri biguchikorigero apiri ebingencho mono cognitive problem solving logical reasoning nga ebintu mbiri biguchikorigero byake bongo na kyo mwana uyo ara omwango korigereria korige solutions gochase amatemo agosase amakongo na asense moyende personality behavior and traits for pathway fit personality ntobwate bunabona abana mbaro konyora batari gukwana abana mbaro konyora bale active mono okonyora ngo mwana nare personality bwe aminetie sebinto biri aho kora yani obwate confidence isaine nebyo nabiro binko chipire korigererwa na sense moyende ntobwate senior school pathways ntobwate area STEM ebwate amangana nga for future doctors engineers IT experts amangana arachikorigirirwa asensemo ya STEM abantu bali baligeti koba abanyagitari kosa abana bali baligeti ko chikoba abanyagitari asamotukale bosyo aba engineer nabo igo bagokora amangana technology nigo obono para chikorigireria kosemere monere achikorigirirwa a STEM eyo manyakana tebuna umurimo bwesabu umurimo physics chemistry biology social sciences ntobwate for lawyers journalists business professionals abantu bali bunabona abararia abantu bagokora abategete koba abawakili abantu bategete gukora mangana yobonchorire nabo barachikorigererwa gosiparache kwene kyabo na betire mirimo bunabona ntobwate business studies na languages Kiswahili English mbare bakora French mbare bakora mirimo iyo omancho murigere nere gochikorigere nabo igo asense moyene ntubwate arts and sports asibali bago chikoba artists abateri abaminyoki performers abakwegia na bande abangi bachikora chi subject chikoro kwa music drama film fine arts PE na yende mengi mwancho muligereria na igo nebwate amachiko ali yechi skuru omoroki wabo chikochora chi skuru omoroki wabo ntekochora nigo chire 12 the total on schools selected both boarding and day mwancho muligereria aigentondo chibabegetenga math is compulsory otatiga bali babo chikokora STEM ngo chuba otwara bali sabu eri advanced ayona yanda mange anyora sepeji yakavere igoro ya amangana yaiga yechisemi na sense moyende ndoche nkokwanerere abaiga bagokora amangana research gose bagokora utafiti asense mo ya obowenia naboigo amariogo agutumeka aiga sense ya Kenya Medical Research Institute KEMRI confirms 25 cases of killer outbreak oburire mbule bwanyarire gwate kabono obutindo chinga eli banyarire kubeka kosiria tari ya endiraro oburire mbule bwanyarire gwateka kubwatekana ne kiombe kia KEMRI egotebanga KEMRI confirms 25 cases of killer outbreak cautions residents bono nigo abamenyi bechinze mechose aburire bwiga bwatekire bono baboliwe banyare kuba maiso egotebanga chikungu ya outbreak
Okay, ekota Kemri tests SA chikungunya outbreak most prevalent in Mvita, Kisauni, Nyali and Likoni, Chinza Machakos, Kenya. Ngabono nigo obwacha kiroburobu bako boroka chikungunya. Na ekota residents have been advised to eliminate mosquito breeding sites to stop spread. Ngapuriro boiga korokana nga ase babwanete ko botanga enchireli okotanga chi mosquito ko senchireli mogote mago koigwa obosemia nabono byokurusia mache kwa mete amalivale kirase chi container chi chitukutire andonsi chifata ya mache bono enchirabune yo nalio oburiro boiga bogotangeka yo nkolengana nensemo yo gose kuborengana nekyombekereri ya Kemri. Na UN urged to probe police torture in EAC. Bono ikiombe kiri kia obomo bwechinse kia United Nations. Bono nigo kia nyale kubuliwa. Kenya ale kumulikira amangana agendereta nemona sorogongorwa East Africa, West Africa ya amucha. Anemono kolengana ekero tukuliya motuka wangoiga. Unabono ntobwate egatia bawakili banyara wika sense ya Tanzania. Wakurawa na omosike Martha Karua wakanyara kuiraniwa na ndogocha sense ya Kenya. Ono ndochinga ekiombe kia UN nigo kia boliwe kenyare kweswanania na kokonya obwamate bwechinse chiga isatu bunensi ya Uganda, Tanzania na Kenya punyare koba abye kiagera kwenyora siampo tukama ke gomwako yokera gochaka na igati ya abantu mbere banyara tukope kwa biara imiyo mucho Nairobi bakanyara ko bagochererwa pale ase ya muchi o Nairobi punabona oyo mokoro asense ya Tanzania naboigo ndobwate oyore otenerete usora asense moya upinzani kuro asense ya Buganda nera kanyara ko kwa biara kale ase omuchi o Nairobi igo mancho muligerera obwamato boiga kwachakire kororokana kutwara omuchando page ya gatatu egazeti ne ya The Standard na tokurigerera asense moyende the rebirth of what Ngugi resisted in the 70s and 80s. Ngugi wa Thiong'o ekero omuliki w'ebitabu omukuru omwalimu obero yo literature ase emyaka mingi kigima nigo bono agenderete kuchengerwa gose koralirwa koba naniga abiri omonto mo oberega kuigira obwene bwa mwanyabantu gwetera ase obuliki bwae ase amatuka mange korende ndochinga nigo ikororokana ng'ebintu biria abete gakugikiria ase ebitabu byae bya matuka etire osimbia kiria 1970s and 1980s bado nande okora byachakire kuiburwa ase boniga ikiagera Egotabanga Kenyans are still fighting for freedoms and democratic space even as extrajudicial killings are on the rise. The dreaded special branch police unit of year seems to have been reborn. Ngabono amangana yege inchira bantu bale kuochererwa ase myaka yemekoro myaka ya 1970s na 80s bado nande nigo kororokana boigo inchira banyanyimbo bale gutumia chinguru wetania kirengo na ndibone bintu byachakire korokana asa mutukae bado apa Kenya kulira bale obosibora apa Kenya mbabo ati freedom isaine ibine bintu byakarwanirwa ase myaka emekoro na nde byachakire kuirole kororekana kuirorera ase amatuka yaiga tax proposal in 4.24 trillion budget seen to cut household spending enjira ekorokana ngana ndibono omswada we finance bill omancho moligereria yo mwaka 2025 nigo nero yachakire kworokia kuna kirokende nande abakenya wika bachikomigika mono bachikokeya chivesa chigotumika ase chinka chiavo whatever raising taxes risks backfiring by reducing rather than boosting government revenue ngekero chibango ebange gukina tali ebange kere kogenda igoro tiri kokonya serikali kwenyorera enibo gose kwenyorera chibesa chinyingi kurasa abakenya kurende nigego keya abo mbali bono babwate obumanyi bokoligereria amangana yo butumiki bwe chibesa nebwate bicha yaye oyoro waziri bwekeganja ye serikali omoske John Mbadi ekero ndoche gotebanga despite the claim that this year's finance bill is friendly, Treasury is yet to fully explain its impact on Kenyans. Ili tukurigoro nwaringi ase bunge ye Senate nande nanyalite gotiana abokongo gakwerera buna ase monche mureni nchi ko bekira gose no chikonyora chibichi chuna boigelio gelio odia omoske John Mbadi ekero aringi konya anyalite koralia bene buna ase umwako yoiga
finance bill bango te yenya ego chikoba introduced bango te yenya ego chikomentwa na bo igona nyale te gukonera egati ye bango buna bono ya bare abagotu eyega ya housing levy na bo igo ebintu binde bingi na bo igo bono ekirondo chenga ari omugwa otigarete gose gap nigo yatigaire ekiro ataranyara kubaga kwerera obuya we finance bill yo mwako yoga 2025 ochase omo Kenya o kawaida mboro byobo nebwate negendete ngukwanirire aiga budget iko mwancho muligere kero tokuri budget gose finance bill yo mwako yiga budget bwana toko chikosomwa eri yabeire gose estimate echiraroro eyo mwako yiga ego chikoba 4.24 trillion eyine budget yo mwako yiga na toko murekera yiga ase gazeti yiga ya The Standard page ya 5 na limo nebwate egotera budget size the last 5 years ekero ekurigereria ase myaka 5 yaitire omwaka 2019 gocha 2020 eyarenge 2.8 trillion 2020 gocha 2021 2.79 igo 2019 gocha 2020 nigo yarenge igoro muno 2.8 egachega kya gweka 2.79 koru 2021 gotambuka gocha 2022 3.03 trillion ikanyara gukina na gocha bona iga nekero bono tokosase umwaka 2023-2024 ebwate 3.68 trillion na boigo 2025 bone ye erebosio nigere 4.24 trillion igekero tokorigereria nga ainse ye myaka 5 nigo yamentire kuikange mara kabiri umoncho murigereria nigo egazeti ye murekerete se myaka 5 gosekero tokorigeria the last 5 financial years echiavere nigo bono budget ya verike ukina kor 2.8 trillion goika 4.24 ogonyoria nga ase mwaka no raiga otavekiria iga umwaka 2024-2025 ekiagera no nyorete finance bill eyo mwako etanero yanyare tokoleta umuchando okigima eyo yanyare tokoirera abasa kurubikana na boigo ekanyara gutuguterware ekairera serikali agochukorigereria enchera gosekorigia chinchera chingao gosegotumeka budget ye miaka emiao. Atwoli says workers feel abandoned amid workplace changes. Ndobwato tenete kiombe ekigagia kotu gose Central Organization of Trade Unions Secretary General Francis Atwoli nigatebira bakori merema bange okonyoranga nigo babwate michando gose nigo bakoigwa abatigire boka ase chinsemo bagukora emirimo anene mono ekiro yatokire nga amaonchorerio anyarire gokorekana ase chi company chobisi bueno yu page ya 5 onalimo na ase moyende endoche gotebanga nebwate omugano kurase county ya Nyamira Ekeregoteba Court okays ouster of Okero as a speaker. The High Court has upheld the ouster of Nyamira County Speaker Enoch Okero, bringing to an end 8-month House leadership wrangles. Ngabono kungusana na koliko nyoro kwa biro kusikwa biro kwene kiwasemeti yenye 5 na 3 ime county ya Nyamira. Manyete hivi bunabone bikaro bya bunge mashinano kurwa oyo kabire omo speaker. Omete is now a former speaker. Taribono ntoriko morka omo speaker nigo ale oyo kabere omo speaker we county assembly ya Nyamira omoske Enoch Okero. Wone kigambiro inki kianyarete goitaba kose gwanchirana no kurusiwa kwae abisi. Nganigo anyarete kuba impeached ase okubwatia richiko. Wono nigo ikigambiro kianyarete kurwa ochika oyo manyekanete buna omoske goso oyo konyora omo MCA we ward yekerenyo omoske Thaddeus Nyabaro. Anyare waswa obisi officially una omo speaker we county assembly ya Nyamira no kuboria waitonga oikeraiga wono aba MCA we county ya Nyamira mbogwente kwerobiria na gochaka gokora amagendero gose kubwatirana elinde kwenekia amagendero ase county yo ya Nyamira mugano uyu yonyora ase page ya 5 na 3 na ase page yo bado ngukwanirire oburai bwa Kenya Kwanza egoteba Kenya Kwanza accused of playing tokenism politics. DP Kithure Kindiki is the face of the empowerment programs and dishing out millions. Ngabono chitoken igonga abantu mbare ba enseyo burayo bwiga kwa Kenya Kwanza bara bakwenyorera chitoken.
chitoke ni aseki yani nga konyorore nabo konyore gitarie kenene kubwatikana na kirio kora usikubwatikana nga kioko genda ne serikali anne muno ikero ya mulikire omukonyi bumrai wense muske kithire ikindiki ana mona kira kora emiga ya imanyikanite buna empowerment programs ne kira gotebanga yare ni kagendete kwenyorera etoke gusakuru chibese chinyinge ase serikali kagendete uchiana na guchase abakenya lakini ntira chikoena no chibese chiga teri even gosinga ugwanchereria nkoraroro mancho murigire page ya kianda egoteba Ebwata mangana kurasoro kongora Mount Kenya kirondo che omojumbe oyomo agendete gotebana omoskeriga Gachagua nigagendete kwebitereria kose kwebeka kobamuna nere ori kingpin yorogongoro na ayo na yanda mangi na boko yanyora ase page eyo ya kianda na ase page komina alimo ndoche goteba string of unresolved murders in North Rift ngabono nebwate aigando chabanto ange batano na babere bagusiria magimabo asinjira nande nabarai tali muntu gusenga tali na bantu obande bonsi abarai mbare babere bagusiria amagimabo ase chinse mechiga cha North Rift egoteba nabibwato kubulinga who killed them nene muno ekiremurikirete buna bono oyo bwango egagusiri obugima bwae umanyikanete buna Father Alois Ebed ekiregoteba abductions and deaths including those of elected leaders continue to haunt the region nga ekiro tokurigire ase chinse mecho amangana yogo chererwa buna bono ase county ya Baringo na boigo abange county buna bono ya Baringo county ya Elgeyo Marakwet na boigo ne chinse mochi nyinge nigo abantu abange bagendete gosiria magimabo asenjira etali endonge na kibono ekubulia nga mbarabi baba itete nande inkiri chiko lya kori gose serikali ninki yakorire kwene kya oborendi bwatingiwe ase chinse mo echo police brutality scars still hurt says Baby Pendo murder report mwana na rusiritu kimbabwae ase miaka emenge bono ndoche urenge miaka urenge metinye 5 noyo ma bono nigo engana ya kuroso omwaka 2017 wikira boniga nigo ndoche obororo bogendete konya kwemuka kima kwikira chinga kechiganga abanyanyimbo mbaraba abako kose ngingana itera bage gokorerwa obotuki abanyanyimbo mbaranyara gwekanya abangini ngo babere bagutumeka chinguru asenjira ere ewetania na since moyende ndoche nga Tanzanian silence amid serious human rights abuses worrying ngabono enchira enzi ya Tanzania ekirete anamono ekiroto kuri buna bono Boniface Mwangi na bande abange babere bako batochade kose bagochandwa ase ense eyo nigo bono ense oburai kosumurai wense ya Tanzania akirirete engane yutara bagakwiranire kende gyonzi ngano nyenekira abakenya bange engane yanyare kubaletera kose koleta liberera litindi na ase gazeti ya Daily Nation ase obosio ndoche obosiwe page gazeti yo MPs punch 6 billion hole in school budget. Stop gap. Treasury gets aside 2.1 billion to appease UHC workers. Bono nigondoche bono omugwano ronyare gotigwa ase chipesa chikuba tukakocha ase amangana kose gocha se wizara yichisemi ime yense ya Kenya kirabona abajumbe ngabanyare kuira egetongo. The government faced a backlash for withdrawing an examination subsidy, prompting MPs to restore a fraction of the budget. 5.9 billion, sparing parents the extra fees burden. But the lawmakers, in a typical fashion of robbing Peter to pay Paul, have raided the capitation allocation for bono nigo abajumbe banyareko bagosagana enchiranire bachakire kwingira chivesa chikuba tukakucha se wizara yechisemi education in current financial year. Examination related funding was provided through a supplementary budget, with MPs now calling for better planning. Budget MPs raid schools capitation to fund exams. Ngabono chibesa chiri chiponto kubwatu kauchase chiskuru nigo chia rustiku wikira ekirengo gya 5.9 nearly 6 billion ngabono chanyare kurusiwaro elinde chinyare kwa asinsemo yogosira amatemu ali aneg.
Lawmakers' move to reduce capitation is likely to affect learners from poor families and strained schools, which have been complaining of serious financial constraints. Ngabona njira chipese icho chenyale kurusiwa ase ukwakanira borokiwa school fees. Aigasense ya Kenya bono nigo omo chano monene kose omo sigo yo orachikugwera abaiboli anamuno abarokiwa bali bakorwa ase chinka chokonyora wainse bono barachigutwara mu chando monene kuyakanira school fees because at now nandekero kuri bado chiskuru chinyingi abarimo banabe chiskuru ngo complain bare chipesa nchira watu kwa chisaine na boigo abaibuli abange mbagendete kwe chanda igoro ye school fees bawakana nga bado nande school fees na berache comment page ya kabere gotebanga even after losing my whole family God will still heal me tubate aiga yeno muswate mo omanyakane temuna Joyce Ongombe oyo ndochenga nonye nigago tabanga nonye nkayae niga bantu bonsi banyale usira sinkayae atigarete erebweka mwancho muri mwana ini waboko yanyora se page ya kabiri na asense moyende page ya gatatu pain of sweating abroad only to be milked dry by kin back home yiga page ya kabiri ne ya gatatu ndocherigireti amangana ayegenka na kichi family chigendete gochandeka kigoma ndochenga umusubati nare igondarto gusanga umukanoye enchira abete kagoteseka kare ase enchinse ense ya Gulf korende yamanya gutoka ngachibesekero chigotumwa gochase chinka abantu barenga bale ase ekinyoro bali bagotumira chibesa korwa Gulf korwa kosema koteba kwanyoranga umuntu niga gachandikitari tari korara agoteswa lakini chibese chigo chaiga bali bale Kenya na bakwegokeria ngano yo nigora ase page ya gatatu with heartbreaking Catherine's 710,000 savings sent from Saudi Arabia was squandered by her sister. Ngai gobono no nyemba lio sigete nga posubate ba mino bamra ba mino watumiro moiboli chibesa savings wa save go chese account iyo moiboli kose moiboli akunya wa access account yao. So umuntu uri omanyete wegenete nga nere ka gukurira no chakonyora chibese chiga okorere kende kwanyora chibese chiga chonsi nigo chabere chiko tumeka kwanyora sara na ase page ya gatano na kabere egoteba beaten into submission Orengo nigo bono amo governor we county ya Siaya Muske James Orengo ngobono niga kirwe biboko gosa twereru oikabonyaje goitaba otebirenga amaine bono ninchenda chenji kiagera kinkogendera no motindo oyoiga tinko chigokonya abantu be county ya Siaya ekirobono Orengo leads a delegation to State House ayega naringa se gazeti ya The Standard litkorero ngorare etimu enene kurasi county ya Siaya kocha ase amagacho a State House ile gukwana no murai wense gosaba bosi na SPG ya gatano kabere nkotebere MPs in new plot to lock governors out of 10 billion roads kiti ngabono andaba jumbe niko bachakire segi engia yokwene muna banyale gusikira aba governor isiko asoko egwa ngachibese chirinjira aba governor bakogwa 10 billion roads kiti chiko ligerelia gose chiko maintain abo igokorosia chiparasi county kolende aba jumbe niko bagendete kurwane segi bakubura ngachibese chiga niko njiriko genda chakore miremo oboikerano niko ndoche bachakire nga members of the National Assembly have devised a new plot to lock governors out of the 10 billion roads maintenance levy fund chibese chopono nigo enga nigo banyarire goteba enchira ba governor bagokora emirimo bogose bagotumika chibese chiga anemo na soborosia chipara bono teri endonge nige korokana chipara chinyinge chire inze ye burayi bwa chiserikali chichi county nigo chitwate omuchano DP Mbarire meet as tensions boil over. Ndobate mo deputy president Muske Kithure Kindiki no governor wa county ya Embu omosubate Muske Cecily Mbarire niko baronekane nga mutuka bwangoiga babere bagotwara engusanano anemono ekira mo governor o Embu Muske Mbarire anyarite kuboria una Muske Kithure Kindiki ni gago kora chitaro gochase county yae atari kumomanya kende gyonsi
maite nere buya ekero mo ononyo nebo no murai bwense ekera gocha se county ya Kisii na bwana tukumanya omoske Paul Simbarati ritukogete ngocha torega na yitogocha gukora bwogo igare igana ikiagera boundaries inchiraroro igati ya bara ya baiga lakini igatoka nga omoske Professor Kithure Kindiki kera kogenda se county ya Embu no nyomo governor bwe county ya Embu tari kumanya wa Kindiki yose na ndo korigereya honsi ni go bari ime ya UDA ni go bari ime ya serikali wono ekaroka nga okungusana na watokire nekero mu governor Mbarira nyara tukuburia nga omoske Kithure Kindiki tamusigeti lakini mbanyarete gukora okumirana na gukwanira engane yo politics. President Ruto was heckled during Embu tour ekero korigereria nga setaro yo muraibanse gochase county ya Embu mwanjo mulendete go so siasa yo na nyarete omuraibanse na nyarete wakerwa eriogi kegima korende na gotiga sense moyende ndoche Moi family agrees to share properties contested. One of Moi's grandson has gone to court seeking share of estate that was not listed in the will. In his will, former president left land and cash in 2 accounts to his 5 sons. Bono niko banyarire goitaba gochia gosanga enibo eri omo raibwense omokoro nyagosira Daniel Toroitich Arap Moi anyarite gotiga ayo na yanda mange yanyoria se gazeti eyiga ya Daily Nation erituko ria rero konende mwancho murigire na kirongorigire nikonda murekire ringana rinene ase gazeti ya People Daily na boigo eri ya The Star kirongorigire ya The Star nigibwate bicha ya omo governor yore mwancho murigeni gabwate bichaye omowaziri bwekeganja ge serikali omoske John Mbadi nekiro ekwerera buna ekoteba budget judges MPs and roads big winners nekiro tukorigereria ase budget bono yo mwaka oyo iga gusekero finance bill budget estimates chikorigererwa ase mwaka bwa chibesa 25 goja 2026 nigo bono ekoragana abantu buna bono abana chebina abajumbe na aboigo chipara chinyinge na birachikoba ose abo nabo egati abali barachikonyora ensemo enene kigima igone chipara njibikira aroro nga nacho na chiroje chirachikonyora Asia enene ase okorosigwa ase budget bono yo mwaka bwechibesa oyo iga tugutambuka mugano uyu yonyora page ya kana kuika ya gatano egazeti ni ya The Star. Gachagua takes DCP battle to Ichung'wa tafa moskeri gathi Gachagua ndo chengani ko bagendete gutwara kungusanana no yore muraiwa barabange ime yebonge omoske Kimani Ichung'wa na gutigana ni gazeti iyo ndo che gazeti ya People Daily. Gazeti ya People Daily gotebanga reject finance bill NGOs tell poor Kenyans ebyombe vitari ebya serikali bono kose na governmental organizations nigo bono chacha kire kuboria abakenya ngabanyare kukana na inde finance bill yo mwako yo iga omukano yo yenyore ase page ya kane ase gazeti ya People Daily mwancho murigireria ayo na yanda mange na boko ya soma ase gazeti ibere gazeti ya The Star ya People Daily korende gazeti ya Taifa Leo ukora Orengo asalimu amri twakwanire mu governor wa county ya Siaya bono kuikare asikulu enene kusaba obokonyi gochase abamenyi bi county ya Siaya kurwase umurai bwense mugano uyu nigorase page ya kabere omo nande ase page yo ya kabere ne bwate omugano aiga omwancho murigereria anene muno ekero ndochinga omo rai wikema kia ODM Moskerela Odinga oboremo mbore anyara kosende mironera anyara kubwatuka nga inyara kwagacha chinyumba cha affordable housing korende abamenyi betsinse mecho nigo batebire oboremo obu anyarete koteba ngo bwatukira abantu bagachira chinyumba tibori obwaye wakazi wadai ardhi aliyotoa Raila kwa mradi wa nyumba si yake abamenyi betsinse mecho bakanire oboremo obu mbori obwaye Orengo sasa akunja mkia aelekea ikulu ono amagunchara taiyonande pono bakagende Estate House. Atuali alalama ukoaji wa uchumi wa Kenya hauzalishi nafasi za ajira ngabone nchire korokana uchumi ya Kenya niko ere korokana tiri go kina
niko ekendete koba enkong kigima iyo koirera emirimo oteri gotoka ase abakenya ng'abakenya bange mbaranyore emirimo ikiagera uchumi nigo ere embe kigima ine page ya kabere na ase chibesa chiri bilioni 10 chokorosi chipara kurase aba chikoso ase ikiganja kia aba governor chiserikali church county nigo ndo chengengane ine mulikira ekero abajumbe batatageti bono aba governor banyara konyora libagerio. Na sense moyende JSC yatangaza nafasi 45 za kazi kwa majaji bono hapa na chebina ndoche ekiombega Judicial Service Commission bono gekora wa kero ndoche picha ya omo subati omo na chebina omo nene Martha Koome are abo nigo ndoche nga ime ya Judicial Service Commission bono abantu abanachebina mbaga neri bare 45 ase omwana oyo nigo rase page ya gatatu na sense moyende ngukwanerere engana yaye omo governor wa county ya Embu Cecily Mbarire na boigo omoske Kithure Kindiki yutwarigirire konyora kurwase gazeti ya gazeti ya Daily Nation na ase page ya gatano kaunti yatoa tahadhari kuhusiana na namna ya kutibu chingunguya umwancho muriona nakumanya ubuno burire bwatokeire buri ase orugongo rwa coast Kenya bono ekero abamenyi b'echinsemecho baboriwe banyare kwirinda kigima na nekero ndochenga county ya Mombasa bono yarureke kurege tindi guchasi abamenyi b'echinsemecho banyare kwirinda kere mapema gosegenkyo. Sasa mwende na nde tahariri nige wata jenzi wakae macho mnamo mwaka 2027 ikiendelea kukaribia kusema mwaka kero mwaka bobo chori bono ogenderete kocha koba ange. Raila daima anajua kusoma nyakati, kutembea na majira na raiga ere olikira gotebanga muskerela Odinga nigamanyite chinga kicho gosoime ya serikali ne chinga kicho gotena buna opposition leader nga ere namanyite kurigereria biro kose namete gopime rire ngaki irire kumanya resiri kwenga gochi ngakiki abonete gotuka kare isikwa akongerete gocha serikali na ninga kiki abonete gosoa ime serikali kubwatikana nekero rochinga magendero age achakire gokorekana kose konekiwa ime ya Luo Nyanza mancho murigeria abo nonda korire ase use abonongo korera ensemo oye chigazeti korende ringana rirabu ndoche rigendete go kuna kegema nigo gotanga wabunge nigo batebire magavana wachezeana yani wabunge na magavana wachezeana asiki wabunge wabuni njama kuzuia magavana kusimamia pesa za ujenzi wa barabara pononga nigo chivesi chokoranga abagavana bakwenda bachitumika una bakuiwa bona kira ababunge bachakire gukana guko inyoranga ababunge na barabu niko bagotebwonge kiganja kyabo kya NGCDF ninge wa oketari constitution ogosingiriko gena nelichiko lirase katiba korende esegeyo erobutambe neraroro na nokubule wetu amagenero anyare egoikira nigo mancho morigereria ndaga niko gendo mutimo komoke irinde irane na yande amange. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibi ya uwanje Tiaga Temba Television Network
wetera Zuku Satellite channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iriwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero wose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyo yekerero wose the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asabo konyibwe emergency usibwengo nje asamarieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendio monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo tuigorete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu anyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigions Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigo tokorwa amariogo nyasaurwo kubweni. Mwariganirwe asokonyoro ubweni obu. Patarire ase umuchibosongo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asamange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. nkuri giore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao ime kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asebunge yebumachoge burabo enyumba ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kolingana nukogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erechimita emia eye muchuka urwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0791930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao
ekyo kiri chingia kirage chirangi chiga niko chiri chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chiri chikomentere nigwa amavuta yani oil na bwigo chiri chia mache inyoranga chirangi chiga niko chiri kurwase chiri chiri guririke iriya gatigati bwekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyoeranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyoere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echokubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa elia manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirugo na boigo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, bona ichibeza kwenda mpulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwa razangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi ebirogo biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sipinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwezi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yokoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo ichi wakaristo na bariga ni mwesto kole biasara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwes Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli chwakali gagi egotoka alinsa alitara chambiri gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nariri goli kwa sarense ebintu nago lire gagi bui chwakali hili gagi hili ngogongonya musio mubihili kuri tibintu mlimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura asamatera yuko mubaka omunguru omwaka oyo n'omwaka gw'oguseseniwa
eke nekiunga kia mwamogusi yora ayana yanda mange asoblomo yuwe kumbolele amasesenyo Getembe FM ekiunga kia mwamogusi Abasaibiki alikia makiaya Vono Link Up Show Nikuja kulitwe mbauki gima Kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa Kuchakira chinse sana nebere chama baso Wika chinse kumigoro Umrena nera Wizard Crown Vakubuatrina na DJ Topsha on the ones and twos. Ichwakongolele emeziki Vakwa showbiz Trending issues Namanginande Yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi Kurwa sasema wika ikomigro Wiza Crown na DJ Topsha Imehi ya Getembe FM 102.7 Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga kogenda ibure somo be. Walfit itosomete chinchereza tojokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka.
endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye muna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amune amate elyo baigokie baimanye nawe semya tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere elyo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. Ekero yekiri eikendi agoteka wahabuna chi kendi chinde uvoita bogo tigiri radio nubwansu bukoigwa iwe runa naure mese malonga rumba na mashabik numero video okoletwa semule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro nibire chumubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Gatembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gozi ekinyuru kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao munabono housewarming parties engagement parties igatie vinde vige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwiye maseje munaba manyibaita bobale nobo manyibigura nigeti tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 Yobongolyo mwanone kirijane Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi
profile net gauges au unabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated asime ko babwata Dumarang ayuali aye chigage emeronge tato asama bati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni ko babwata lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwata ligani kabwata chikala bunabone lia Chaco Grey, Bricky Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Obutambe bwe mabwatiriga niko bokolengana amo nukanya gwe customer. Mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikonyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwatiriga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka. Ayo uchane warrant na wigo ayo orakoberwa ikasure asubwango. Edukejega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tempe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijega au bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganeti omurikirwe nabukulika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikose chemaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikose igaiga ntubwate chikose bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician level 5 na level 6, Civil Engineering level 6, Building Arts and Masonry level 4, Plumbing level 4 na level 5, Carpentry and Joinery level 4, Land Survey level 5 na boigona level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tole boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship level 5 na level 6, Horticulture level 5 na wigo na level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 na wigo Analytical Chemistry Technology level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6, Records and Archives Management level 5 na wigo na level 6 Jitumilab
asensemo ya community and online working imiye skuru yiga ya keti nigotobwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumika ari nayo kubundisa tole a course ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omurakiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tobwate machine chekerero inkoigeria bale bwigo business studies na entrepreneurship ase tinsamo cha cosmetology nigotokwigeria beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na bwigo na level 5 nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 ase begotokobundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera seti namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera ubumanye iri wibekiri bagari rya asensiga yo kwerwanirira Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandege uzito somya bamuraba kikuya mandege Mwancho mulieria karibu sana erinde tunyare gukora asinjira iri yobwamo injira iri ya vene ekegima na nigo ndotinga sechinse cha Facebook YouTube na bwigotera senamba isi mi mwancho mulia bali bagendete konkira korende nekero ongocha gukora nigo nkurigirere gati yari kose kuchikumurekera buna bono ase ebunge buna konye twarorire ase chigazeti nigo ndoche budget yo mwako wiga gose finance bill yo mwako wiga bono yachakire ko leta amabirira egati ya abakenya nekirondo chinga abakenya bangi nigo bagenderete gose bachakire utwara embeo ekero gwetinga budget yiga nigo gose estimates nigo chire 4.24 trillion ase umwako wiga na nekiro tukuri umwako itekero efige number 4 yanyare tukuruka nero yare tutumuchando monne animono ase kigori kia genzi korende umwancho muriria ase chinga kichiga nigondo chinga umuwaziri wekeganje ke serikali Muske John Mbadi kirarenge obosyo bwebunge ritukore igoro nigo anyarete gusingira buna ase omwako yiga nigo chibesa guse ebango teri gocha komento ngabango enyate yo nande yabere introduced gocha ase abakenya nekiranyarete goteba buna ekero ebango nementa serikali tekunyara gusangira chibesa chiseine kurwa ase abakenya ngana boigo komenta kwebango tiko gochiko henekia ubukina kwa uchumi ya Kenya kaukona kurwa ase bunge yo Muske Mbadi na boigo nanyarite kwerera egati ya mangana mange anemono ali agokorekana ase bunabono chibesa chiriko se bangerie konacho ase chi obwagachi fwe chinyomba chirigorirense nebinto binde ebinge measures to reduce double taxation, unnecessary taxes and overburdening of farmers and Kenyans in general. I would like the CS to address one question. Honorable Speaker, we have heard the ministry, actually the CS himself, taking credit that this year's finance bill has no new taxes. But I know it's credit to the Gen Z who have struck the fear of God in this government. They will not attempt to bring new taxes. What are you doing about existing taxation, Cabinet Secretary, that you found, including the housing levy, the increase in pay, and VAT on fuel
that has seen the cost of taxes on a liter of petrol exceeding the cost of a product. It is true that we have not made major changes in taxes that would disadvantage the taxpayer or individual taxpayers in terms of reducing their disposable income. And this was a commitment. Yes, I know Senator Sifuna is attributing it exclusively to Gen Z. Partly true, partly not true. Honorable Senator Sifuna very well knows my stand on taxes. Even before I joined the cabinet or the executive, I am one person who does not believe that higher taxes would lead to more revenue or higher tax rates. And that is my stand. I've spoken about it. Maybe we share that idea with Gen Zs, but so it cannot be exclusively the Gen Z's ideas. And I think the government is also sold into the idea that now, where we have reached, we cannot go further to reduce disposable income. On housing levy, I think there is a discussion around seeing how to restructure it, because again, it has serious benefits, in my view. Quite a number of projects are coming up, but at the same time, the individual employees, those with pay slips, have complaints, which you cannot ignore. So a lot of restructuring is going on, and I am sure that more pronouncements will come in due course. Mwancho murigereria ne muna kaigure nigo serikali nandetera nyara komenta bono nga ebango nya ese ikati kosekere finance bill yo makoyoga ikurigereria nga ebango eri eraroro kurwa amwako eta ne bintu biribya bete bigukwanira nindoche igati ya mangana ali aletire ukongusana na nene mono buna chibesa chigoso ase pension na boigo chibesa chigoso ase keganchakia NSSF na boigo nevinde vinge tukurigira unabono omoroberosha na boigo housing levy na echinde echiga cha affordable housing omoncho murigira na cyo cyabere egati ya wasichi abere chikoletera abakenya abange ebikwazo lakini nekero kurigira wikira matukaiga abange mbabwate ikibago sanga igoro yo moroberosha bara babwate ikibago sanga na burabo igoro yo moroberio o affordable housing ekero yaronekane na ensemo y'abakenya mbare banyarire goitaba ande mbaroro bado obagendete gotigara gosibagendete ko bainde nayo bataraita banga murobere go shango korore watemire ko elikia ase murobere orore gusengo korore miremo watemire omurobere gakwarigerere affordable housing projects echi chigendete ase chinsemo omanyenga osangera bamenyi abali basira chinyombe chiga omanyenga naiki chigokora emiremo mwancho murigireria ayo negati yali agendete koreta libirera goseko otwara chingwana gosachire nguma ase ensi ya Kenya na tukurigiria ase ebunge na inde omwancho murigiria anamono ase ebunge ya Senate nikubono o mo senator omochore Esther Okenyori anyarete kubura ningige kogera ware ya tabaka kose ya South Mugirango etarabage kurigirirwa ne serikali kose kwa libagaria bene anemono chinga kimune chiga ekero bari bakoya amagena yethabu kuro ase chinsemo imense ya Kenya bakenete kwegwa ogosira anemono kuro ase wizare yo ya mining eteneneire no mwaziri o mining hosebwa madini omoske Ali Hassan Joho korende Ali Hassan Joho niko anyarite kwiraniria kagoteba nigo serikali bwate miroberio mia nandite bwati ogwanchereria ase ogosira ensemo yoboye wa magenari ari ayengencho kuse yerigori kigima aiga ase ensi ya Kenya kiravolete nga mbabwate omoroberio bwo chikwene kya buna egware eri imia South Mugirango county ya Kisii bono nechikoba ayengencho omono agochase omomenye wetinsemecho. Thank you, Mr. Speaker. I would also wish to know from the Cabinet Secretary, in line with what Professor Tom Ojenda mentioned on capacity building, we have a soapstone mining activity which is more traditional, but I feel like the ministry is not giving it much attention like other
mining, the other mining that happens in other counties, Mr. Speaker. So I would wish to know what other special consideration is being given to the soapstone carvers and miners in that region, Mr. Speaker, because that's an area which as a country we can explore. Thank you. Senator Ekunyuri, you asked about soapstone. We treat all miners the same. Artisanal miners, a decision that was made is across all minerals. There's no specific treatment for specific mineral. So I just want to assure you, we have considered all minerals and all practices by artisanals. And all of them have been put in cooperatives and capacity build them so that they can be able to aggregate and access market easily. So even licensing, we use the same procedures, same protocols to ensure everybody gets licensed. Mwanjo muligereria karibu sana nande ekira bono ngo chegukora ndo chenga nerevia nsukeli bali babere na nche imeyo moroberi tukuri alero tinarigete gokwandira amangana amange korene ndo chenga Jack Mario ni agote bakoro chinse mo cha anyakwana na boigo Frank Mabeya agote bakoro ewodi ya ibeno no are akowakilisha abasaye koro ase ewodi yo na aboigo na bande abange ndo chenga bagendete go onyagotoma amoko abogo chaiga ase studio Jack Marion ndotenga nabo akumeti sana kubulinga ngaki kwange baiga mpia mono osana soko gendera kuba ime iyo morobere nande ase nkoligerera Facebook Faith Egashesh wa Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda banamba karugetanda banambare njara uzito somya bamuraba kikuya mandege uzito somya bamuraba kikuya mandege Mwanjo mulirera ngosabo kwabera nekero ongocha gukora ndochenga Faith Gacheshi Barnabas Ratemo Roda Ruth na uyo gamanyikana buna mata kwambuka nera utakorochinza moja kitengela surambaya Rosafi utaba kurwa mukuru kwa Ruben kama kawaida no ale ime iyo murobe Roda Ruth agotanga wikasobo nyaribari emasimba agoteba good morning to you Jim Watt Nyangao Bifon akweroka street guy na boigo home Taiza LV Joel Moemi na Valentine hi wakatewanga good morning no bare imeyo morobere obonsi umwancho murigerera nga gwikira chinga kechiga Jack Mario ni awote wanga mukwani na boigo akuwaniri family yae kurwa chinse mochia nyakwana mbia mona sana Jack Mario ne mbia mono kigima soko genda kuba ime iyo morobere go mwancho murigeria kageretenga wikira agabo no ndachikupekera egetone ase umurobere gabwetwani eweri tuko ekose irituko iriga ria Alhamisi bia mono sana kiagera kwagendere kuba umwigeno na boigo aye ori utarikorikari uko kose utariko okukwana 90 asenchere yamo osenchere nde onsi korende okondigereria na bogotokanga ukuboka 90 kirari tuko na boigo kwanyara gusanga umurobere yokurumu chaka na bako mwero na koira maiga manene ande ngukuganeria nga onyare gutwara rituko ria masesenia onyare gutwara obotoerero ase chinga kechiga
na boigo kine yose kiria gukora kinyare gutwara kose kinyare koreta amatunda chinguru kwa Matilda Obaigo kora studio ya kabire nere Mike bakuwaterana na Roger Somoncho murigire twara murigire obuya ime yagetembe TV asege keke nkonyorore GTN box. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana